«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Призывать. Үндәү. Призывать горожан. Қалала яшәүселәрҙе өндәү. Призывать горожан. Қалала яшәүселәрҙе өндәү. Полиция Уфы призывает горожан сообщать о подделке сертификатов вакцинированного. Өфө полицияһы ҡаҙама тураһында ялған сертификат эшләүселәр тураһында хәбәр итергә өндәй. Полиция Уфы призывает горожан сообщать о подделке сертификатов вакцинированного. Өфө полицияһы ҡаҙама тураһында ялған сертификат эшләүселәр тураһында хәбәр итергә өндәй. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».